6 Eylül Balıkesir'in kurtuluşu için ilk tören Atatürk Anıtı önünde yapıldı. Vali Ahmet Urhan, Garnizon Komutanı Tümgeneral Fahri Kır, Belediye Başkanı İsmail Ok sırayla Atatürk Anıtı'na çelenk koydu. Saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Buradaki törene milletvekilleri, yargı mensupları, rektör, baro başkanı, vali yardımcıları, daire amirleri, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları, sivil toplum temsilcileri, askerler ve öğrenciler katıldı. Atatürk Anıtı'ndaki ilk törenin ardından stadyum önündeki bayram alanına geçildi. Burada da saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşu temsili olarak canlandırıldı. Büyük hazırlıklardan sonra 24 Haziran 1920'de bütün cephelerde taarruza geçti. İbrahim Ethem Bey yönetiminde teşkilatlanan milli müfrezelerimiz Sındırdı, Bigaliç, İvrindi, Balya, Edremit, Burhaniye ve Gönen dağlarına düşman kuvvetlerini sokmadılar. Halk oyunları oynandı. Kurtuluş sembolü Türk bayrağı kıyafetli genç kız bayrak şiirini okudu. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Belediye Başkanı İsmail Ok kürsüye gelerek Afyonkarahisar'daki şehit olan 25 asker ve Balıkesir'in kurtuluşunu vurgulayan bir konuşma yaptı. Bugün birbirine çelişen tezat duyguları yaşıyoruz. Bir yandan Balıkesir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 90. yılını kutlarken, diğer yandan son zamanlarda hain PKK terör örgütünün saldırılarıyla başta Mehmetçiğimiz, bütün güvenlik güçlerimiz, masum vatandaşlarımızın şehit edilmesi, yüce Türk milletin olduğu gibi biz Balıkesirlileri de son derece derinden yaralamaktadır. Başta dünkü üzücü patlamada hayatını kaybeden şehitlerimiz olmak üzere son dönemlerde Güneydoğu'da hain saldırılar sonucunda hayatlarını kaybeden bütün güvenlik güçlerimizin ve vatandaşlarımızın şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Adnan Menderes Lisesi'nden bir öğrenci de şiir okudu. Hep böyle bulutlar içinde başım, hilali kucaklar her vatandaşım. Geçse de asırlar, tazedir yaşın, o kadar Levent'sin, fidan gibisin, çiçeksin.